Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya scholar or murubbi kiram ókkol, dustó ahbab ókkol, alem ulama ókkol, mastor, daktor, awam báiyain ókkol. Acá gorí onora Allah Rabbul Alaminor raham korom loi onora beggún bála asó. Añíyo onorar dua loiyaré alhamdulillah bála así. Ó, All Rohingya Scholar or mazé engori hotá hoó no za, manúic así bout duriloti, onora hoddin fúnir, alhamdulillah mutaba gorir. Te yiántun de asé añárar Moulana sáb Iliyas Tanimi, hafizahullah wa ri'ah, híbar de asé clip kán añí bidillam. Híbar clip kán fúniyaré bicí gom laiggé, kúci laiggé. Aró báiyaindor clip, mashallah, añárar de asé, añárar bái ar uggwá zibá tarjuma gorí diye, añárar daktor sábor de asé bái futtu Allah ye. Almuhim, hotá yián hoóidde báiyain, añí de asé Toni sábor clip kán sibi dóri ar hoóidde, íbaye zekkán niki icára goijjé, híyan arekka touzi gorí dibolla saidde, touzi. Rohingya koumor hikka beggún hikka hoóidde keén lager onorattu ya? Keén keén lager Rakhine Thamoddúr hálot, Rakhine Thamoddúr hotábattara keén lori giyói? Etolla hár sob somoi hoói de añára, al-quwwa hiyal adala. E zomana, e duniya yián zar átor mazé kuwot asé, tar duniya. Insaf tar. Ehón barbar Rakhine Thamoddúr kiyólla Amerika adde zatisongho, Amerika adde zatisongho. Iín tará agottú banaiya. Mamela iín agottú banaiya, Amerikar zatisongho, iín loi banaiya hotá iín dila niki Taimur Ash-Sharqiya. Ziyán niki giyar mazé Indonesiar mazé Taimur Ash-Sharqiya ziyán asé. Yíanor mazé ó Kofi Annan ze thaimor mazé niki General Secretary accíl, Aminul Am accíl, héttar mazé ettór hoddá musolmanor dec. E giya Taimur Ash-Sharqiya hoó de yián ekkán cúñço hoddá asé elaka. Yíanor mazé kissú Kiristan ókkol bec buli. Tarár yían ki gorí diye? 24 hours or bútore, 24 góntar bútore de asé íte Kofi Annane elan gorí diye de, 24 góntar bútore tarár de tui isteklal di fela, mani tarár yían tarár alok gorí di fela. Tarár hókumot tará salaibo. Oboicói Indonesiar fúañti musolman no accíl, musolman ókkol de, zere zere de zano onora, hítarar bútore ektelaf. Musolman no accíl de, kafer ókkole de tomar bicí beggún zur diye, toi Kofi Annane ziyán hoiye yíanor uore bút di felaiyé, baade hára ítara alok gorí di felaiyé. Ettór hoddá boro musolmanor dec, yíanor ettór dec nái er duniyar mazé. E musolmanor bicí yíanor mazé, 99% musolman yíanor mazé. Hén ekkán decor mazé ekkán cúñço mikká elaka, yíanor mazé kissú Kiristan bec buli tará nizor isteklal sairé tolla ítarare di fela foijjé. Tóile yíayo e Rakhine Thamoddúr hoó de íbaye ene nize ham no goré. Híte agottú duniyar elaka ziyán niki asé, duniyar loi ziyán niki somporke asé, mani, ki hoó de, diplomasi ar diplomatik horokat ziyán asé, hín íte age gorí felaiyé, lain gorí felaiyé age gura. Hétolla híte barbar ki hoó de, hoó de Amerika, baade asé, UN, Amerika UN. Hín loi banaiya hítar agottú loti. Yá direct aiyóre de asé ki goijjé hoó de, hoó de Amerikar de asé, kintu general aiyóre yar baade de asé, uite ki asé, Guterres Muterres zin niki Aminul Am ziba asé, hoó de giyar Aminul, giyar General Secretary, hín ókkol aiyóre de plan híba gorér. Yá ehón hítara ze Rakhine Thamoddúre ze corto coraitin diyé, ze háñttan corot diyé ere bútore, foila corot óilde añárar zeduggún Rohingya koumor zeduggún hátiyar party asé, musalla group zeduggún asé, iínore sáf gorí nistó nabud gorí fela foribó. Yían mani óilde ki? Yíantu yían icára ladde. E mani tarár mon zokka mutabek, zeén gorí fare eén gorí, tarátti ze mone zindilla gorí, mone zindilla gorí zulum goittó mone hoó, endilla gorí zulum gorí faribo, goríbo hoó de. Ebbere nossú honó mesal sára. Ferone zindilla niki Boni Israilore zindilla istebad goijjé, Boni Israilore zindilla niki gulam banai felai, sáf gorí keliyar, morot fuain óile haçi felaito, maiyafuain óile rakí dito, ayaci goríbolla, ene, sorkoci goríbolla, tarátte zin gorá zin goríbolla, ebbere nosto bizzat híba aníbo de, Rakhine Thamoddúr híba goríbo. Híba goríbar niyot taráttun. Añárar koum ibáre Ferone zendilla niki Boni Israilore zendilla gulam banai rakíl, héndilla gorí rakíbar monca cúrut dehái dir ítara. Te keéngorí rai faribó? Rai faribó de yián óilde, hítarare honíkka ei hoinna no táa foribó. Hítarare híkka honíkka uggúa guli fúçoinna no táa foribó. Hítara zobordos siyasot, zobordos political loi félaiye tará iín. Tóile ehóno e hotá añí hoitó saidde, aijja Arakanor modde ze corto corayot di inde beggún añárar zedúkun niki musalla guruf asé, mane laçi súrar guruf asé, héçe duwa ók, tinna ók, sairwa ók, zedúkun asé riya, hítara to oboicco fúinne de óibo hotá yián. Yián fúni baade yó taráttun sabok hásil óiye né, óibo né? Añáttu mone lagedde noóibo holla, ítara fúni ar eçá hottí fúni oçá hottí niyala dibo dibo holla. Hétolla ó bazi ól, ó báiyain ól, zedúkun tuáñra laçi súra guruf ókkol asó, Cayeke RSO óggoi, ARSA óggoi, héndilla de asé Nobi Husenor guruf óggoi, zedúkun asó, tuáñra beggún miliyaré ettefak adde, ettehad óiyaré tuáñra ekkán platform or mazé zoma ó beggún. Ar noóile tuáñra zodi aijjó zodi bínno bínno tákodde óile, tuáñrar uore mosibot ókkol aiyér de añára dekír samnettún. Samne dekír tuáñrar uore mosibot zobordos aibó. Bangladece, Bangladecor maslahatalla, tarár arzu tará fura goríbolla, tarár ham tará saraibólla, Bangladece mone hoilé bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá fúni bout kessú goríbo. Arakanor moddur hotá zodi no fúnodde óile Amerikaye tarár ergan goríbo. Amerikaye warning dibo. Hétolla mazé Bangladec honomikká háriyot no faribó. Bangladece India hárai félaiye. Ekkán yián. Ditiyo hotá óilde Pakistan loi hono dur hono alaka nai. Yar baade oçá hoto Thailand, Mailand, India hono giya nai. Borma yó hárai félaiye. Bangladece ar har hotá no fúnto hoódde. Ze hoó tar hotá fúna foribó Bangladecóttu. Hétolla mor bazi ól tuáñra aijjó foijjonto toggúri zodi sóot táite, aijjó cómoi táite tuáñra zodi beggún ettefak, ettehad óiyaré, tuáñra zodi samnettú uggúa uggúa amir banaiyóre, fura koumor mocora loiyaré, ar noóile rifuzi kemfor mazé zedúkun asé beggún miliyaré uggúa amir banai, amir tuliyaré, ar noóile eçé baár kula adde bútor kule zedúkun asé, intu uggúa, honó uggúa manúicoré muúnti diyaré, samne diyaré uggúa amir banaiyóre, amir córi uggúa banaiyóre baade, híbar matahátor mazé zodi tuáñra zodi aijjó foijjonto zodi ham gorí no farodde óile, samnettú e sistanor entezar goróde, tuáñra beggún miçir tole dofon ói zaiba goi. Huciyar. Há, raibó, kessúre raibó, bana sirif Bangladecor border sói goríbolla raibó de. Ar oinno honó ekkán ham héçe gorí no faribá. Céc ekkuare. Ze tahrir mane ki, Arakanor modde óile Bangladec loiyaré zettór mazé fúañti solibó, héttor mazé border fúañti solibó, ham solibó, héttor mazé eçe bana border sói goríbolla kessú asé, ikká tikká gañt tat di, gañt tat buaiyóre dile tái faribá de, eçe ar táibolla honó rasta nai. Hétolla meherbani gorí, onora aijjó foijjonto cómoi táite, onora jinis yián dekó, onora jinis yián goró. Táke Bangladece hítarar plan program de asé, tuáñrar hálot saiyóre, tuáñrar hál abasta saiyóre, tuáñrar situation saiyóre hítarar plan ítara bodoli fare. Ar noóile zodi tuáñra zodi e hálotor mazé tákodde óile, ehón ze hálotor mazé asó, ezzon loi ezzone bage, bage hána háni, ezzone ezzone maribólla toiyar, bar asé honó hande honó noór eçe, zar zar bíça tete giya gorór, zar zar giya tete gorór, zar zar ham tete gorór, honíkiyóttu honó system nai, honíkiyóttu honó solution nai, honíkiyóttu honó giya nai, hadof nai, ene bana fouda, fouda, cóucora. Endilla zodi gorí tákodde óile tuáñrar hínor honó zorurot nai Rohingya koumottú. Tuáñra ankorib cómor mazé fúrai zaiba goi. Clear. Hána gorí Rohingya koumoré tokolif diyaré laf nai, tuáñrar hínor zorurot nai. Tuáñra zodi ettefak ettehad óiyaré cúndor gorí eggúa amiror matahátor mazé ham gorí no farodde óile, héndilla party ókkolor honó zorurot nai, zendilla niki yar agottú nuksan óiye, héndilla zindigi bór nuksan óibar táibo de. Tuáñra eçé zaiyóre, yante zaiyóre thus thus goríba, eggúa de fúçiba, fúçiba, eggúa mok mariba, eggúa mokor bodolar mazé ítara uçé bútore asé de Rohingya koum ín ekku fúañti 100 zon fúrai felibo. Hín no sai añára, hín fouda, hín cóucora, hínor zoriya guná baade eçé suwab no óibo ar. Hétolla Allar waste onora beggún eggúa amiror matahátor mazé óiyaré, cúndor gorí system loiyaré, beggún ekkán de asé, ekkán tortib diyaré, soforor tortib diyaré, cúndor gorí eggúa amiror matahátor mazé onora beggún ham goró. Yíanor mazé onoráre Bangladece modot goríbo. Ar noóile eçé Bangladecor ze corto corayot diyé eçé Bangladec fissá zaibar nai. Bangladecor moslahatolla Bangladece goríye deháibo, ín tuáñra dekíba. Walla goríbe. Hétolla meherbani gorí, ar zodi, ki hoódde, tuáñra zodi endilla hálot mazé tódde óile, ene Rohingya koum hín ódore zaiyóre taráttu gulam bananor mazé honó nuksan nái. E muhaimator mazé, refugee camp or mazé ze zillotir zindigi gorér, híyattu aró bála óibo. Bormar bútore zaiyóre zindigi goillé, nizor gór ganor mazé, nizor gór bari ganor mazé zaiyóre zindigi goillé, homas hom duk dak gorí, ar age goijjíl dindilla gorí zindigi goríbo deri. Age goijjíl dindilla gorí goríbo deri. Híyanor mazé honó nuksan nái, honó ocubida nái. Buijjó né? Kintu tuáñra zodi ettefak ettefak ói farodde óile, tarálla ekkán kessú ham óibo, hén. Toi eddúr hoiyóre añí rakí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.